Today we have a poem written by the Spanish author Luis de Góngora in the 17th century. In this poem, a girl falls asleep and lies next to the river. Later on, an unexpected visitor watches her while sleeping. De un monte en los senos, donde daba un tronco entre unas peñas, dulces sonoras señas de los cristales que esconde, eco que al latir responde, del sabueso dirigente, condujo perlas su frente, fatigada cazadora, que blancos lirios fue una hora, a las orlas de la fuente, montaña que, eminente, al viento tus encinas, sonantes cuernos son, roncas bocinas, toca, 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 monteros convoca, tras la blanca cierva que sudando aljófar corona la hierba. Treguas poniendo al calor, lisonjean su fatiga, no sé cuáles plumas diga, del céfiro o del amor, no a blanca o purpúrea flor, abeja más diligente, lío al rocío luciente, que a las dos alas, sin verlas, desvanecieron las perlas que envidiaban el nácar de oriente. Montaña que eminente, etc. De Clori bebe el oído, el son del agua risueño, y el instrumento del sueño, cuerdas ministra el ruido. Duerme, y Narciso Cupido, cuando más está pendiente, no sobre el cristal corriente, sobre el dormido cristal, fiera rompiendo el jaral, rompe el sueño juntamente, montaña que eminente.